Maigh Peile Mhionúir Chonnacht bhí géartháid Gaillimh le buan nuair thugtar aigear baintear McDonald agus Maigh Eo am outer tríd an chmór Sciorclach. Ní háidir slán a man trátrachta. I Peile Mhionúir Chonnacht lean tús má Maigh Eo agus tá spántas má uthas a bhaile. Tá mac Ciarán McDonald cópaí ag imirt go maith le déanaí agus tús láidirge sa cléithe seo. Sé Ciarán atá mar cóteálaí acu, a rion son le feiscint gcluiseacht úntaachs na tusa agus an cúil seo le Harry McHale. Daimsigh Evan Walsh a dara cúlín agus bhí Maigh Eo gafa 7 gúlín chun tosaigh ag an stad seo. Anna gcluiseacht an sin ó Gaillimh agus an tarna cúlín den cléithe có an tamsa ó bhróg Cillian Joyce. Lean forlámhas Maigh Eo áfach le 2 chúlín maith ó Evan Walsh agus í chun tosaigh ag an rise 1-8 le 9-2. Bhí feabhas imirt na Gaillimh sa tarna leach le cúil luach láthraigh bonn ó Charlie Killeen. Ach dreagar Cóibí McDonald de Maigh Eo agus iad an uachtar a ríist. Agus bhí deireadh le seansan na Gaillimh le cúil eile ag Maigh Eo ó sin dín an tam seo. A Maigh Eo inis ar bhór an grúpa agus gannach 1 phoint amháin ag an Gaillimh tríos 3 cléithe. An scór darnach Maigh Eo 2-3, Gaillimh 1-6.